Conibarer hóboror program. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Conibar 16 tarík August ar conibar 23 tarík August 2025-or bútore zedún hál haliyot ókkol guzori giyói, Bormar bútore ar baire Rohingya loi taallukot goré de hóborot onoráre istekbal gorá zar. Añí así Rohingya Human Rights Network or torfóttun ar onorá fúnonde añárar hóboror surkí. Dhoktor Yunuse Birnamare hoiyé híbaye Malaysiattún acá gorér Rohingyar mamalare hól goríbolla modot goríbo buli. Bangladece Augustor 25 taríkka international conference meeting goríbolla hoór. Cót cót Rohingya ókkol entezarot asé Bormar naf doriyar mazé. Córkare mozbut gorí mehénnot gorér Rohingyar mamalare duniyair muúntun aníbolla. Hóboror kúlasa. Bangladece Malaysiar diplomatic supportor uzu acá gorér, hítara Asian chair hísafe rul goríbo Rohingya refugee ókkolor bisarore muúmikká aníbolla ar hól goríbolla. Chief advisor e Bangladecor interim government Professor Dhoktor Muhammad Yunuse Malaysia loiyére Rohingya refugeer babute host goijjíl de híbar experience ókkolor babute hoiyé ar leadership ókkolor babute hoiyé, ASEANor torfóttu zibá niki Association of Southern Asia Nation asé, íbar torfóttu. Aró uggúa yó hoiyé de añára bicí acá gorí Malaysiar influence ókkol bicí estemalot aibó, Rohingya ókkolor mamala gánore overcome gorí aibólla buli hoiyére Yunuse Malaysiar National News Agency torfore hoiyé. Uggúa special interview torfo mazé, zettót mazé yá uggúa Malaysiattu aizargói hé thaimor mazé. E hóborgán faa giyé de Jago News 24-or torfóttun 16 tarík August 2025-ot. Bangladece tin dinna uggúa International Stakeholders Conference goríbo Cox's Bazaror mazé, zibá niki August macór 25 tarík lóti cúru gorí. Hé meeting uwá óibo de Hotel Baywatch hoó de yíanor mazé, ziyán niki Inani area mazé, Ukiya upor zela district or mazé. E mocuwara uwár mazé mocuwara goríbo de Rohingya ókkolor mamalar babute ar hítarallá ekkán faisalare tuaibólla, faisala goríbolla. Chief Advisor Professor Muhammad Yunus event híba attend goríbo uggúa chief guest hísafe. Yar baade Cox's Bazaror Additional Deputy Commissioner General Iman Hussain Sajib zibá asé, te uggúa yó hoiyé de, e conference gúa ekkán dakói aibó 8 bosór foijjonto Rohingya ókkol Bangladecot asé de yíanor hísafe. E hóborgán faa giyé de Somi Nationalor torfóttun 18 tarík August 2025. Cót cót Rohingya ókkol naf doriyar mazé entezarot asé Bangladecor mazé faraibólla, kintu Bangladecor border security beci ónor duara ítara ai no farer buli Rohingya community leaders ókkole hoiyé. Rohingya ókkol borderor hañsar mazé aiyére beca beci luksan ódde yíanor babute uggúa National Task Force meeting gorá giyé, zibá niki Rohingya Affairor torfóttun ar zibáre goijjé de Foreign Secretary Asad Alam Saime Ministry of Foreign Affairor mazé Dhaka 17 tarík Augustor mazé. E meeting híbar mazé confirm goijjé de reportor mutabek borderor halot beca beci hóraf ónor baade yó Bangladecor mazé aiyér buli. E hóborgán faa giyé de Daily Staror torfóttun 19 tarík August 2025-ot. Chief Advisor Press Secretary Shafiqul Alome goto bicibbar din hoiyé de, córkare temporarily ham gorér oinno oinno international dec ókkolor group ókkol loiyére Rohingyar mamalare hól goríbolla. Hítara saádde e Rohingyar mamalagán fura duniyair muúntun aibólla aró Rohingya ókkolore ijjotor sáte, hefazotor sáte Bormar mazé lizaibor babute mocuwara ókkol gorér. Hé uggúa yó aró hoiyé de, tin dinna international conference zibá asé híba roibar din Cox's Bazaror mazé goríbo. Alome aró hoiyé de, Chief Advisor Professor Dhoktor Muhammad Yunus ó join óibo conference híbar mazé cómbar din ar mongolbar foijjonto meeting híba tákibo. E hóborgán faa giyé de Dhaka Tribunor torfóttun 21 tarík August 2025-ot.